Ano masabi mo, Elan? Pindot ko mata niyan. Sabi niya si Agul. Kalma ka lang. Gogo. Si Agul sasapot. Sasapot. Lapit! Ang layo. Ba! Pusap agad, oh! Right! Saksak! Lapit mo! Uy, sino ka? Foul! Ano? Oops! Awat! Oops! Awat lang! Laro lang! Putang eh, walang depensa, pre! Walang lambot! Dikit! Ano? Gago! Ano? Gago, labas! Patay ka, tiniraan ka. Night! Lapit! Diba? Ano? Oh, night! Ano gago, natulog siya. Diba, wala na. Rebound! Uy, binakma. Awat, pre. Uy, susuntok. Relax lang, pre. Tira mo. Rebound! Tabon! Atan! Tulak! Time out! Pautak yan, boy! Ano gol? Ayun na! Jackhammer! Uy! Foul! Time out! Tabon! Ulo! Urong ka! Ano ba? Ano pa? Tabla na! Tabla! Ano? Tinabla! Ano? Gulangan? Yakin? Ayawin na? Ayaw? Ako na palalo! Bay, tara na! Wala, si Anto sumali. Ligago sumali. Uy! Uy! Gol daw na. Ha? Kapalan! Ano ba yun? Sa'yo bola, Olas, bay! Suko ka sa'yo bola, Olas. Putalo na lang ako! Shoot mo lang bola. Nananapak ka naman talaga eh. Lapit mo. Foul. Nalaban na siya, Agul. Foul. Sabol ka. Igas. Uy. Foul. Salaksak. Uy. Tawad na. Foul. Salaksak. Scatter. Spin. Uy. Yay, walis. Ano na? Foul. Uy. La. Ang gago mo sumala. Yari ka, lo.
Ay! Ano? Ay! Uy! Uy! Ay! Walang bawi! Oh! Uy! Ah! Ano? Ano? Ay! Abul! Kaya mo lang. Ano? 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 Si Adan! Si Adan! Ganun. Kamay na! Shake hands! Ano? Uy! Tama na, Gun.